Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op de Südhemmerner Koort. Version 7.0. Ja, ik loop hier jüst üm un daal. Bietje nervöös. Miene eerste Opteknung jüst is gehörig in de Moors gahn. Dor harr ik al allens vertellt, wat dat hier op sik hett. Also, un zwar, dat hier, dat is miene ne'e Waschhalle hier. De heff ik mi gönnt. De heff ik fröher op de Porta Westfalica hatt, de wi op 'n Server domals speelt hebbt. Ik glööv, in Let's Play heff ik de nie wesen, oder? Doch, doch, heff ik, doch, heff ik, doch. Wi hebbt ja ok ja Multiplayer optekent. Also hier geiht allens, von Maihdöscher bit Maiwachs, allens. För de Maiwachs von de Maihdöscher gifft et hier an de Siet so'n Ding, dor kann man de opleggen un denn kann man de inschalten. Na, jetzt sitt ik fast hier. Un kann man de waschen. Ik glööv sogor gebührenpflichtig. Jetzt heff ik mi fastlopen hier. Un wat Besünners, also alle Geräte laten sik hier nich drin waschen. Leider geiht dat nich. To'n Bispeel so lüttke Geräte wie IHCs un so. Ik glööv, een Buur hett de hier op de Koort. Un dorför heff ik denn dissen Waschstand. De is denn ok ümsünst. Dor kann man allens, ik mutt mal in mien Tempo hier en bietjen lahmer maken hier. Acht mal is, oh, dat fehlt doch gau. So. So, köönt wi hier mal genau kieken. Dat is also för de lüttjen Geräte. För de lüttjen Buren, de nich so veel hebbt. De köönt hier ümsonst waschen. Ne, Herr Blue, also, dor kannst du hier denn den Schwamm nehmen. So, R. Water höörst du al. Un wenn du denn anfangst to arbeiden, kannst du en feine Diet dorbi fleiten. Un denn kannst du bösseln. So, dat Nummernschild ok mooi. So. Dormit hoop ik ja, dat ik hier ok nüms vergeet. Also, dat kann ik jetzt bloot seggen. Also, wenn de Zugmaschine sauber, also dat funktioneert tatsächlich. Wenn du mit den Schwamm hier bösseln deist, warrt dat, de Trecker sauber. Aver dat doot wi im Laufe düsse Staffel, dor ok dat denn noch mal wiesen. Ja. Un hier achtern hett sik de Südhemmerner Fermentierungs GmbH inköfft. He fangt jetzt eerstmal mit dree Fermentierer an. Wenn dat nich langt, kamen hier achtern noch dree dran. Dormit will ik, kaputt, segg ik, mi besörgen hier. För miene Biogasanlage. Heff ik mi dat doch. Un ik heff disse Betonplatte, heff ik ja mit disse LS-Walze maakt. Un as ik dat dat eerste Mal versöcht heff optostellen, harr ik dat Problem. Ik heff dat nich henkregen, de so enigermaten an de Linie to setten. Dat kann man jetzt, glööv ik, sehn. Ik glööv, disse hier steiht en bietken vör. Dor bün ik eenfach bigahn, heff mit de Walze, mit GPS ene Linie trocken un heff de dor denn genau dran utrichtet. Dat geiht wunnerbor. Also, man kann hier tatsächlich mit GPS Gebäude bauen. Dat kann man sehn, hier sünd ok noch de Dinger, wo ik de langtrocken heff. Wenn jetzt de Südhemmerner hier Fermentierungs GmbH sik entschluten sull, noch mehr to bauen, kann he de direkt hier achtern dran setten. Kann man de genau hier an disse Eck kann man de hier utwinkeln un kann de dor genau ansetten. Ja, so, aver nu wüllt wi losleggen. Ja, dissen Deel heff ik al mal optekent un dat is gehörig in de Hose gahn. Ik harr nur en Gewackel un Gehuckel. Wat dat ween is, weet ik nu ehrlich nich. Also, ik kann mi nich denken, wat passeert is. Aver nu will ik eerst mal wat kieken hier in de welke Feller. Wi mööt jetzt mal Feld 1, Feld 13, 28, 31, 30 heff ik hier stahn. Aver ik bün mi seker, dat 31 un 30 noch nich riep sünd. Un Feld 13 mutt ik noch de Streck infohren, dormit de Hölper dor arbeiden kann. Ja. Op jeden Fall op Feld 1 köönt wi eenmal en Hölper weer bikriegen. De mutt nämlich, wo heff ik mien Zettel hier? Grubbern sall de dor. Wenn ik mi nich ganz verdo. So, ik joch hier mal so dat Stacheldraht. Nu fangt dat weer an. Miene Fresse, ey. Wenn dat jetzt weer losgeiht, denn dreih ik an 't Rad hier. Jetzt schreien sicher foort de Eersten: Harm, dat liggt an diene Fermentierer. Platzierbaret Objekt. Dor behaupt ik mal, dat is nich so. Ik heff dor nämlich ok al mal ohne Opteken drop spöölt un dor is dat nich passeert. So. Du büst jetzt för Feld 1 bestimmt. Mutt even den Rückwärtsgang goot maken. Oder dat liggt an den Schiet David Brown. Ik krieg dat noch rut. Ik will jetzt mal sehn, wo de sik hier mit disse verhoolt. Aver bi de letzte Deel opteken, fallt mi in, heff ik ok disse Probleme hatt, ne? Dor mutt ik jetzt togeven, dat weet ik gor nich. Den Deel heff ik mi gor nich ganz ankeken. Ok dat ene Ding so, de will ik ok noch verkopen. Ups. Ik wessel mal in Innenansicht, villicht geiht dat denn beter. Ik mutt mi doch mal, oder ik weet nich. Also, wenn dat nich funktioneert, denn gah ik op de Version 6.0 torügge. Denn heff ik zwar kiene Kohlsorten, aver dat is mi denn ok egal. Ja, hier warrt dat weer beter, ne, wenn man jetzt bi den Hoff weg warrt, warrt beter. Sull dat doch an de Fermentierer liggen? Oh, de Kuh is noch in. Dat is ja op de geile Overkill. Feldarbeit 6 Meter. Dor mööt wi hen. Denn legg mal los. Bruuk ik gor nich seggen, dat löppt. Dat funktioneert. So, ik bün weer to Huus. Tada. So, bi mi geiht jetzt jeden Mörgen datsülve Prozedere. Eerst warrt Veeh köfft. Mit mien lüttjen Smusedingens. Dat do ik so lange, bit ik en gewissen Veehbestand hebb. Un wenn ik de denn hebb, denn do ik jeden Mörgen üm disse Tiet Veeh, wat över is, verkopen. Dat do ik mörgens, wiel ik hebb en Bekannten, de is ok Landwirt. Un wenn ik mörgens na de Fröhschicht föhr, denn kummt de mi mit Veehwagen al weer entgegen. Ik fohr gegen half 6 na de Arbeit un denn kummt de mi al weer mit en losen Veehwagen entgegen un hett dat Veeh al wegbrocht na'n Slachter. Dat hett he poor Mal in de Week, de fohrt denn Swiene. Oh, ik glööv, ik mutt wieder vör. So. Un toeerst mal dat Melkveeh. Hier is de Slachter. Oh, de Slachter is gor nich so wiet weg hier. Ik heff mi nu al verfohren. Ja, goot. So, hier geiht lang. So. Bün gespannt, nu is ja de darde oder veerte Dag, wo ik dor hen fohr. Ik bün ja nu gespannt, of ik dat finn. Weer finn. Ups. Un dat noch för 'n Huckel. Wieso geiht dat Licht an? Dat gifft doch woll keen Regen, wa? Ik will foort noch döschen vundaag. Un de Fohrer, de trillert dor vörn sien Glück al ut. Hier, dor is mien Kollege an Grubbern. Funnen. Oh, ik glööv, hier köönt wi ok eenmal ümto fohren, denk ik jüst. Oh, ik glööv, wi köönt dor nich ümto fohren, denk ik jüst. Ja, is ja goot. So. Sehtst du, mehr geiht nich. Bestätigen. Ja. So, fasthollen. Man, de Fendt, de kunn ok en beten sauberer arbeiden. De hett ja all Striepen drin laten. Aver de kann ok bloots dat, wat ik hum wesen hebb. Badum, badum. Hoff. Bün ik al an de Bank vörbi? Nee, nee, dor rin, wo de Bank is. Dor fohr ik mal rin. Hier. Ja, hier in de Neeg bi den Hoff, denn geiht weer los. De Pickup heff ik ok vergeten in de Garage to fohren. Un he beruhigt sik jetzt, wa? Ik glööv doch, den John Deere, den ok verkopen. Also manchmal heff ik tatsächlich dat Geföhl, as wenn de dat deit. Nich de John Deere, de David Brown, Entschuldigung. So, ofladen. Ach, sünd de alle ut. Mehr wie sesse kann ik nich ofladen. So, denn de Swiene. Mal sehn, of ik de so weer finn. Aver ik glööv, mittlerwiel weet ik dat ok. De mutt hier ok irgendwo. Rumtüdeln. Jo, dat war's. De Bodden is hier goot op Südhemmern, dor gifft dat nix. So, jetzt mutt ik kieken, hier irgendwo dor achtern is de Infohrt. Bahnhoff. Veehmarkt. Ey, op Anhieb hen funnen. Ik bün Goot. Ja. Nee. Goot. Ja, de laten zwar nich so moi wie de Heribert von de Snu, aver immerhen. So. Dat sünd de Swien, ne? Mann, mien Kontostand geiht ok al weer an daal. Dat is doch, du, dat Geld is immer weer weg. Ja, nu hett dat ok doch beduert, wa? So, Swiene. De Swiene mööt in Swienstall. Ik glööv, ik jaag mal hier van af. Dor sünd wi. So, ik glööv, ji finnt sülvst ut, wa? Ofladen. Un bestätigen. Jo. Ja, un dor fehlt uns noch 'ne Handvull Schape. Ach, dor bün ik verkehrt ofbagen. Ach, Schiet. So wie wullen. Fohren wi lüttjen Umweg. So. So, de Swienereen, de mutt denn hier achtern irgendwo ween. Hier sünd de Puverswiene. Ik bün dor an vörbijaagt, oder wat? Oh nee, hier is ok noch 'ne Infohrt. Moin. Hallo. Ik glööv, ik bün dat vandaag dat letzte Mal hier ween to Schaapskopen. Hier is de Infohrt. Hier staht de Schape ja na Farven sorteert. Bestätigen. Jo. So. Denn is dat ok weer erledigt. Oder hebbt wi dat ok weer achter uns? Ik hoop ja jetzt irgendwann mal, dat de sik en beten gauer anfangt to vermehren. In'n Moment düürt dat all noch. Aver de kriegt wi ok in'n Griff. He is weg. Gott sei Dank. Hier geiht weer los. Hier, seht ji dat? Ah, nee, he hett doch tweemal blinkt. Eerst antäuschen rechts un denn links ofdreihen. Oh, dat finn ik ja so fies, ne? Dat is mi bi't letzte Mal opfallen hier. So, de Schape doot wi hier achtern ofladen. De beiden armen Planten dor, de harrn se ok even wegsnieden kunnt. Oh, oh, oh. So, ofladen. Schape hebbt wi denn woveel? 32. Ja. So, ja, dat weer dat. De hebbt wi. Köönt jetzt mal even kieken, wie dat överhaupt utsücht hier mit de Schaperee, ey. Dort. Oh, ik glööv, ik hebb dröver wegklickt. Dor. De Wulle düürt ok noch all wat. Wann reproduzeren sük de denn? Dat nächste Schaap is in 21 Minuten. Dat nächste Swien in 6 Stünnen un de nächste Koh in 3 Stünnen. Also de Tiet warrt ja immer körter, ne? Ik glööv, je mehr man dor hett, desto desto gauer reproduzeren de sük wie in'n richtigen Leven. Ja. Ja, so. Un wenn ji weten wüllt, oder nee, wenn ji jo nu fraagt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Un ji köönt jo in de Tiet ja weer fragen, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh, Harm, wat hest du dor denn weer maakt? So, wi seht us, bit nächste Mal. Winke.